Pathen lungsetna kidang tah ichang uvin, tukum jong Father's Day mangkhom thei kit dinga Pathen in phat mantam tah eichan uva, ichenna gam ho tuletu dinmun in hahsatna boina ho jeh in, COVID-19 second wave jeh in, idei bang uvin muntina pate nikho mang thei tahih jongleu hen, tuni a pate ni toh kilhon a, pate nikho iman u toh kilhon in Pathen thu a chan neikhom thei dinga hitobanga phat imu thei jeh uvin, avel in Pathen ithangvah uvin, niteng le tunia hiche TV a ana ve hihen lang, teng le YouTube a ana ve hijongle, nabonchauvin pate nikho lemna Pakai minin chibai kahin bol in ahi. Tunia pate nikho ahi toh kilhon in Pathen thu henga seidoh nom tampi kanei jin hijongle, tunia hin pate nikho iman u toh kilhon a paten jong teng le jildoh thei i Bible uva kona ilahdoh diu kanom in, koitobang pate hijongle ana ngai ho jousen jong Pathen thu henga loupi dan, hitenga hile, hitobanga i Bible uva um, Bible a mi patea kona tulai khanga mi paten ijildoh ding uva deium kasah ho, hiche mipa ho, mi li ho a kon hin jildoh thei ahinkho man uva kona, i Bible uvin eina jihpeh uva kona kitilkhou diu kanom in, hijeh chun amasapen in Bible chang kadei lhen hin simdoh masa ing kating. Genesis ahin ana simdoh utin. Genesis bung 2-na chang 15 hi ana simdoh ute. Genesis bung 2-na chang 15-na. Chuin Pakai Pathen in mihempa chu Eden hon sunga apuilut in, hon lei bol ding le ngah dingin apansah tan ahi. Isimdoh Pathen in athu phattheiboh hen lang. Amasapen in sopite ho, insunga dinga aluchang chu mipa ahin. Hiche mipa aluchang ihinau, tunia Adam a kona Pathen thu henga ikhel masang uva loupi um kasah. Tulai vannoi leiset hi medical science ho khangtouvin, hitenga hile mihing hinkho organ ho, ahiloule mihinga um ho jong hitobang chun khel theina, ahiloule transplant bol theina, ahiloule tibah khat kikimlou chu artificial a sem theina, hitobang dinmun chun iding tauvin, khut le keng ho, ahiloule mit le ha ho kichan jong tunia sem theija mihing in inei uva, imit ho, imai ho, ahoimo ho jeng jong hoisah thei a, hitobanga chu surgery ho jat jat kibol ahitan. Hijeh chun tuni kagelna pang loupi kasah chu ipi ham tile, vannoi leiset a medical science hitobanga khantou vang hin, khut le keng ho lam chom chom a, hitobanga chun artificial a sem hijongle, kibut hijongle, mihem khat kiti hi alu ham khat kitan a, hiche alu chu achom kibupeh umlou lai. Hijeh chun tunin mipa khat jong hi, insunga mipa khat jong hi adinmun le ahina hi midang in akhel thei ding ahipon. Hijeh chun hitobang dinmun idin nauva hin, adehset a houbung jeng jong chu aluchang Christa ahin, Christa panglou houbung chu, Christa luchanga panglou houbung chu itobangin Pathen thu a lim hen lang itobangin kho mang jongle chun, mang jongleu, ahiloule itobang natong jongleu, Christa alu hilouna houbung chu houbung dih hilou ahi tobang ahi. Tuna eiho jong, hilai a tunia imu, i Bible chang uva kona ilahdoh ding uva, adeh a kihilna hilouva, amaho a kona eihon jong jildoh inei diu hi kanom lheh jengin. Hijeh chun mipa tamtah hi khat langa sei dingin i nikho u toh kilhonin abang khat teng le inopchan kiseikhum a, kihil a, mipa khat ahina ding dol, ahilouleh kiseipeh tamtah aumin, hiteng le kihil a, chapang dan dan a kisei jong tamtah aumin. Ka ngaito teng le mipa khat chu gahmo hil a, ahilouleh mipa khat chu gahmo pho jeng jong chu kiphalam um kasa in. Hijeh chun, pho thei a um kha hijongle, hil thei a um kha hijongle, khat langa chun hiti chu hitan tin. Tunia hin mipa hon, hiche Bible chang kan simdohna le hiche mipa hoa kona hi jildoh inei diu kanom lheh jengin, amasapen a isei ma bang uvin, Adam hi Pathen in ama lim le mel a ana sem a, hiteng le mihem chu ahu alhakhum a mihing asoh ahin. Hijeh chun ama mopohna Pathen in apeh pa hi tunia eihon jong hichea kona mipa hina jildoh inei diu kanom in. Isimdoh nau Bible a chun ivet na hile, Pathen in Adam chu athilsem loupi tah, Eden hon nomtah sunga chun aman ahin puilut tan. Hiche ahin puilut hin amo umsah ahipon. Hiche Eden hon a chu Pathen in Adam chu hitobanga chu kicholdo a ahilouleh abol ding umlouva akoi hilou ahi ti chu tua isimdoh nau Bible chang a kon chun imu uvin ahi. Hijeh chun Pathen in, Pakai Pathen in mihempa ti Adam chu Eden hon sunga apuilut chun, ama bol dinga apeh, hin dinga apeh, amasapen chun veleu hen, khonlei bol ding le ngah dingin apansah tai, atin ahi. Hijeh chun tunin eiho jong, khat lang hin tuni hin, Eden hon tobangin insung ho gel utin, imopohna ho kilah utin, pate hon. Adam chu hilai hin khonlei bol ding ati. Sappao chu sima le dressing, ahilou semtup ding, semhoi ding atina ahi. Tulai a dehset a pate nikho iman nauva, head of family, pate luchang ihi nauva, insung u hi itobang ham ti hi tunin kidong leu hen. Insung nom teng le insung pha, ahilouva le insung lunglhaina kiti hi tunia hin atamjo hin hitobang insung chu inei lou diu tahsan um kasa in. Hijeh a chu hiche mopo ding chu koi ham iti teng ahile, nang le kei, tunia pate nikho iman nauva hin, hiche mopohna uva chu ilolhin theina ding uvin ijildoh diu kanom in ahi. Tulai in vele chun garden jat chom chom in Manipur jenga jong mi gamdang ho toh kilou tan, botanical garden ho le hiche pahcha lei ho, ahilouva ahile amin kisa jat chom chom a imu ho scenery, pahcha hoi tahtah, mun hoi tahtah imu ho jong hi, hitia chu palhung banga hung pahdoh hilouvin, amun ho a chun pahcha ho umna ding dol a aumsah uva, song ho umna ding dol a aumsah uva, jep hoi thei thei kijem ho khu ama amachama hilou ahin. Khonlei bolpa, khonlei dressing bolpa ama mopohna chu ahi nai. Hia chu insung khat jong hi tunin adehset a isei diu chu imopoh nau, mipa hinau, aluchang hinauva hi alu ahi mana chu hilang itahsa itibah ho hi jep hoilouva koikha, ahilouva ahile mopohna kihet louva hita koi maimai ho dinga chu amin se le tunia alolhing lou chu tunia mipa nang le kei ihi ding ahi jeh in. Hijeh chun Adam jong chu Pathen in hiche hon sunga chun aman akoina hin khonlei boltup dinga koi banga hi tunia khatna ijildoh dinga kadei Adam chungchanga kona chun pate ho, eiho nikho kiman u toh kilhon a hi, eihon jong imopoh nau chu insung jep hoi ding, sem hoi ding. Insung ahin phutdoh pa Pathen hin ipi dinga phutdoh ham insung hi. Pathen in insung hi ipi dinga tunia ana koi ham ti hi tunia ama dei banga tunia semdoh thei le jem hoi thei dinga tunia hi pate hon ama kona hi kei hi Pathen in insunga eimo koi poi ti hi ijildoh dingu. Hiche hi dressing ahilouleh asemtup ding le aboltup dinga Pathen in keima eikoi ahi ti hi tuna ikilah dinguvin Pakai minin kahin temkit uvin ahi. Abana chun veleu hen, Hitobang chun, Pathen in Adam chu Eden hon a akoi chun, hichea chun veleu hen. Ijou Bible chang in simdoh na chun, ngah dingin apansah, protection, ngah dingin apansah. Tulai insung ho ingah tup jouna dinga hi, tunia hi Pathen in nang le kei jong ihinkho eipeh pau hi ikingah tup diu. Hiteng le eiho hinkho jong hi itobanga iche tup diu ham ti amasa jong igeldoh diu, ijildoh diu kanom in. Mipa khat tunia a insung, ahilouva ahile, ama head of family ahina insung ho tunia protection pe joulou mipa tamtah um ahi. Hijeh chun go le dai ho hung kai teng ahile, go le dai ho nisa hon eikah khah lou din in nom tahtah isauvin. Ahivanga tunia ibolkhel u chu ipi ham ti ahile, tulai a vannoi leiset Pathen thu toh kitoh louva chontheina, hiteng le vannoi leiset chonna chontheina tamtah insunga hung lut ding ho, hiche ho protection bol thei ding tunia hi pate ngaikho ahi ti hi tunia hi ijildoh diu kanom in ahi. Hijeh chun hon leiya pa hi hitobanga chu ngah tup dinga akoina hin tunia insung kitup tah ingah u hinam ti hi tunin jong ama kona ijildoh diu kanom in ahi. Hijeh chun tulai ni vet teng ahile mipa tamtah hi a insung vetup joulou, ama jong kivetup joulou. Hitobanga chu um phat chun insung langphang tamtah aumin. Hijeh chun tunia eiho Pathen in eingansena hin eima jong kivettup a, iji icha jong vettup a, hiteng ahile inchen louchen ho jouse jong hi i responsibility lentah Pathen in tunia hi nang le kei hiche hi mo eipohsah ahi. Hijeh chun Adam kisem dan hi vele hen mipa ho dinga kipa umtah khat chu iga ngaito teng ahile, mipa khat chu hiche Eden hona Pathen in Adam ana koi hin, Adam chu hiche bol ding le hiche alei ho lhou dia le hiche bol dinga, hiche ngahtup dinga akoina in Pathen in avet na ahile achanga um pha asapon ahi. Pha asah louna veleu hen, i Bible changa isim u chun, hichea mihempa achangseh a um hi, ama anompon, ama kithopi ding, akiangatpi dingin, Pathen in numei khat ana pen, Eve ahi, Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun tunin pate ho, khat langa iga ngaito teng ahile, inchen iti tile pa iti tile nu toh kikhen theilou ahi. Insung ati tile mipa le minu toh kikhen theilou ahi. Hitobang ahi jeh chun, minu Pathen eipeh u hi tunin kangaito tile mipate hon tunia isuhmil u diu inikho u hijongle, tunia Pathen phattheiboh ichan dan hi ingaito tengle, eitoh dinga ingapchat lou tamtah eitohpeh thei ding nute ho Pathen eipeh jeh a Pathen ithangvah diu ahi. Ajeh chu vele chun tu jengin jong vele chun, pate nikho ho, anjem ho hi abang tengle minute, abang tengle chate hitobang ahi. Insunga jong adeh a, hilai hin phatah a iga ngaito ahile, hitobang dinmun a hin, ilhahsamna ding ho, ilhinlelna ding ho, hitenga le thil tamtah pasal in bolngap chan a inei lou ho, tunia Pathen in eibolpeh dinga, nute eipeh jeh a jong Pathen ithangvah diu ahi. Hijeh chun Pathen in mipa ho hi hatmo dingin eideipon, Pathen in mipa ho hi tunia alhasam dingin eideipon, eingansenau kin ho toh molso a um a, Pathen lungdei chu itobang ham ti itoh theina diuva, Pathen in eikithopi dinga, inneipi phatah eipeh u ahi nahi. Hijeh chun tunia hin, hiche lai hin veleu hen. Hon sunga chun, Pathen in mipa pa koina kona hin, tuna ijildoh diuva, deium kasah kit chu ipi ham ti ahile. Hichea hin, hon sunga chun, Pathen in thil namkim akoi a asemna chun, neh thei ding, neh mo ding, ti ho chu jouse chu aboncha Pathen in Adam ahil ahi. Hijeh chun Pathen in tobanga ahil ahi. Hitenga le ban chun Pathen in hitobanga ahil bana chun gave kit leu hen, ichan geiya loupi ham iti ahile. Pathen in ganhing ho asem ho jouse chu Adam koma ahin puilut in, Pathen a min asah lou dan chu ven le, Adam koma chun chu ho chu Adam amin asah san, Adam in akouna ho jouse chu tuni chan geiya kikou ahitai, ati chu, amin a pang ding ahitai ti chu Bible ivet na ahile. Hia chu mipa khat, luchang khat chun hitobang ahi, ati chu lampi dih a ache a, hitile Pathen dei banga akalson a ache ahile, tunia hi Adam in amin sah ho tuni chan geiya kikou banga hi, mipa khat in chesan ahin, che-eng ahin, hiche tobang ahin, hiti hin, neh thei, thi theina, man theina iti ho hi, tunia hitobang a insunga mihiltu a ipan thei ahile, tunin sopite ho, iti jongle, eikipansahna ihinau, insunga luchang hina pau hi, tunia iti jongle, imolso dingu, Pathen dei a chu, hitobang chu insung nomtah itundoh diu ti hi, kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tulai broken family tampi aumin. Insung tunia kihou lou. Mi tamtah ivet na ahile, sopite ho. Insung khat a chenga, ahivanga insung khat a ana nekhom, ahivanga chu ivet na le, veng chom chom a cheng tobang jong tamtah aum ahi. Ajeh chu ipi ham tia le kihou lou. Itenga le insung hotel tobanga nei jong tamtah um da ding hilou. Hitobanga chu insunga mong talou. Insung kiti ho chu tunia ahil ding jong um theilou. Ahil ding pa jong chu tunia hiltho dinga um nalai thei ding. Mipa ihiuva le tunia vang inikho ho, pate nikho ineinauva hin, Adam a kona hin, tuni hin jildoh nei utin. Adam in gancha ho amin sahna ache banga, hitobanga amin asah ho, tuchan geiya amin akisah banga hi. Tuna eihon jong, ichonna, ithilbol ho, hitobang ahi, mipa khat in hinkho ding itile, koi le chapa ani ho chun tobang chun hinkho nei le chapa jong ama hinkho maban chu ahin chotpeh ding ahi nai. Hijeh chun tuna chingthei tah, Pathen in eipansah nau, Pathen in hiche muna eidinsah nau hi loupi tah ahi jeh in, sopi u le naote ho, tunin phatah in ngaito hitin. Adam in tunia Pathen in ama tha apeh a hiche muna aumsahna, aman akou ho, amin a kikou tobanga hi. Hitile aman asei ho, Eve koma jong chu hiche theiga neh lou ding iti chu asei ding ahi nai. I Bible a imu lou vanga chu. Ajeh chu Pathen in direct in Eve koma thu asei pon ahi. Hiche theiga naneh lou ding ati jong Adam in jong aseipeh ding katahsan tho ahi. Hijeh chun hiche lai hin gah ve leu hen. Kasei bangin insung broken family tamtah i koi ngoh ding ham iti teng le tunin pate hon lhagao a dinmun kiche le, hiteng le lhagao hinkho a Pathen dei banga dinmun kiche a dinglou ho atamjo broken family hi kha ahi. Hijeh chun family chu broken ahi a, family chu hitobanga chu akeh ahi ahile, koi chu kiblame ding ham, koi na blame ding ham? Pathen in ama chu blame abol ding. Ajeh chu ipi ham itile insunga mipa hina chu, veleu hen Genesis bung 3na chu sim ahile, hiche lai a chun imu chu ipi ham itile, hiche Adam le Eve chun hona theiga neh lou dinga Pathen asei chu Adam umlou kah ding ham, i Bible ma seipon, Eve in ane tan. Hiche ane chu abanin aman, numeinu chun, pasalpa Adam jong chu apen, ane nei le, hita chun chonsetna ana lhon tai ti chu i Bible a, Genesis bung 3 a chun imu uvin ahi. Ahin hiche laiya hin kaga gel le chu, kangaito na pang khat chu ipi ham itile, Pathen in Eve koma chun ipi dinga, theiga neh in kati chu naneh ham ati lou ahi. Pathen in ahin sei, ahilou Pathen in ahin phul masat pen chu koi ham ati ahile, Adam koma asei. Adam, neh in, ahilou bol in kati chu nabol hitam, ati chu. Adam in jong henge, vetong lai asei chu. Hiche numei, kei neipeh nu hin, eipeh a ken jong kaneh ahi ati ta chu. Hijeh chun tunin kangaito theng ahile, hitobanga insunga Pathen sei ngailouna hung kipatna, Pathen in bol hen ti ahung kibol louva hin ivet na ahile, koi chu hung kingoh em tile Pathen in abolnu ahilouleh lhepna lhamasanu chu angoh pon, insunga mopohna lenpen mipa Adam koma chun hitobang chun aman thudoh ana dongin ahi. Hijeh chun tunia eihon jong ijildoh dinga deium kasah chu, hiche laiya Adam a kona hin, keima hi insunga garden sunga Adam mopohna kipeh banga hi, insung semhoi ding le vengtup ding le, hiteng le hiche ho bol jou dinga Pathen in inneipi eipeh hi, inneipi ho, teng le tunia chate ho eipeh ho hi, tunia semhoi a, teng le Pathen dei banga hinkho mansah ding ti isuhmil lou diu. Hiteng ahile, hitabanga hiche ho ijildoh nau bana chu, ka insung hi Pathen deilou hinkho, Pathen phatsah louva chonna le insung ahi kha ahile, Pathen in kei koma hi, hitabanga chu phulna, Pathen in kei dohna einei ding ahi. Hijeh a chu kei mopohna ahi tia imopohna pa hi tunia hi Adam a kona ijildoh a, hitabanga chu insung nomtah, hiteng le mipa te nikho imanna nikho hi, tunia hitabanga ahin podoh hon jong, pa in chate angailut jeh a, hitabanga chu hiche nikho iman u tabanga hi, eiho hin, eiho a hi nikho kimang hijongle, idam sung uva, adeh a, ichate, ijite, itute chan geiya jong, kapu, kapa, hitabanga hi hinkho man ahi ti hi, nikhat seh seh mang louva, damsunga suhmil lou ding uva, tunia hichea kona jildoh inei diu kanom in ahi. Abanin anina a, Noah hinkhoa kona, tunia jildoh inei ding uva, nom um kasa, hin sei kit ing kating. Genesis bung 6, chang 8 le chang 9 hi isim a ahile, itobang thilsoh ham ti chu imu uvin. Adeh a Genesis bung 6na chang 5na chun, leiset chunga mihem gitlouna pun jal a chule anikho khoa, alunggel alungpun u agitlou jeng u chu Pathen in amudoh laijin. Ahin chulai a hitabanga Pathen in asemsa ho, hiche ho jong chu regret ahilouva ahile, kisih khop ahiloule, hitabanga chu i Bible a imu dungjui hin imu uvin. Ama lungsugenthei a pan chu, lungsugenthei gunsen a pan u hi Pathen in phamo asan. Hijeh chun, hiche leiset hi Pathen in asemsa ganhing ho le mihing ho hi suhmang ding, alungthim a thulhuhna um ding tahsan ahi. Hilai tah chun ivet na ahile, hitabang mi tamtah ho Pathen mitmu a gitlouna, hitile Pathen mitmu a hitabanga hinkho aman lai uvin. Hiche laiya Noah hinkho hi tulai dinga eihon jong jildoh tamtah inei diu kanom in. Vele chun, chang 8na chun, ahin Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um nai. Pathen thangvah in umhen. Ga ngaito chet chet le chun chulai chun, mi chu jat lah chun aboncha chun Noah kisan gei jong chun achon tale kilou ahin. Ahin hiche lai Bible chang ngainom umtah Noah hinkho chungchang a chun, ahin Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um nai, lunglhai ana um nai. Pathen thangvah in umhen. Tuna hin nahinkho hi Pathen vet dinga jong lunglhai nachan hinam? Naji vet dinga jong lunglhai nachan hinam? Nachate navet dinga jong lunglhai nachan hinam? Hia chu nang nang nakivet na le nahinkho hi nalunglhai nam ti hi tunia pate nikho inei u toh kilhon a pate hon igeldoh uva. Hiteng le tuni hin pate hitabanga chu nute navet na nalunglhai louva, chaten napa chu navet na nalunglhai lou, tuni nikho in napa taopi in lang. Hiteng le napa dingin jong, ahiloule na inneipu dingin jong, tunia atha chim louva pan ilah kit ding kanom in ahi. Tuna Noah a kona ijildoh dinga deium chu ipi ham tile, Noah hinkho dan chu hiti hi ahi. Noah chu midih ahin, ama khang sunga nolna bei mi ahi. Noah chu Pathen toh kilhakang louhelin ana kilhonkhom jing jenge. Pathen thangvah in umhen. Sopi u le naote ho, tunia hilai a Bible chang isimdohna hi loupi nasah lou ham? Hitabang vannoi leiset mi phatmo laija, hitabang apunjal laija, chonset ho punjal laiya, Pathen a dinga Pakai mitmu a lunglhai umpa hi, ahinkho thusim chu hitabang ahi, ati chu, Noah hi midih ahi ti chu Pathen thangvah in umhen. Sopite ho, tuni hin midih kiti hi ichan geiya Pathen in loupi asah. Midih ho Pathen in ichan geiya phattheiboh ham? Gave le chun, Adeh in Genesis sung isim a ahile, Genesis chun imu chu ipi ham tia ahile, Sodom le Gomorrah hiche lai hin Pathen lunghanna chu suhmang dingin aum tan Sodom le Gomorrah chu. Genesis bung 18na chu isim a ahile, Abraham in hiche khopi ho chu suhmang lou dingin Pathen koma ataovin, Pakai, hiche khopi a khun mihing 50, midih 50, midih 50 um le nasumang dem ati chu. Pathen in suhmang lou ding hi dan thu aseipeh. Abanin ngaina ga khetsan 45 um le nasumang dem tile Pathen in sumang ponge tina lai. Ahile aban chun 40 tile Pathen um le sumang lou ding ti chu. 30 hung khe kit ta, 30 le nasumang dem tile Pathen in kasumang lou ding ahi tina lai. Abanin 20, 20 um le sumang lou ding. Abana chu 10 ati chu. Hiche 10 ati a khun vele chun, hiche lai khu kaga ngaito chu, Pathen um le kasumang lou ding ati. O, kangaito le, Sodom le Gomorrah khopi, chubang khopi len mi tamtah umna chun, mi 10 seh seh midih um jongle hiche khopi chu nakisumang lou ding. Pathen in midih ho hi ichan geija, Pathen in midih ho hi ichan geija phattheiboh. Ga ngaito le hen loupi nasah lou ham, hiche midih ho. Pathen in iti asei em, i Bible a kona imu chu phattheiboh chan ding dan hi ga ve leu hen. Psalm sunga hin, Psalm 92na hin, simdoh leu hen, kanom lheh jengin, midih chungchang thu tamtah kiseina um jongle, adeh in tunin, Psalm 92na hin, Psalm number 92na hin, kaga simdoh nomin. Psalm number 92na chang 12 a panin, 14 chan chu ga sim inge. Midih chu chah thing bangin anouvin, Lebanon lhanga sidar thing bangin akhang khang e. Midih ho chu Pakai insunga kiphutdet ahiuvin, a Pathen u inpi lhonga nomtah in ahing ui. Ateh nung geijuvin jong thilpha asodoh un, thingna nou hinpha jing bangin aum ui. I Pau Pathen thangvah in um tahen. Sopite, chulai veleu hin, midih ho akhantou ding dan chu chah thing bangin anouvin, abana chun Lebanon lhanga sidar thing bangin akhang uve. Midih ho phatthei kiboh dan chu mit a mu thei in, thingphung ho khan banga, hitenga le hitabanga chu vetnom umtah khang ahi dan chu imu uvin. Midih ho chu Pakai insunga kiphutdet ahiuve tina lai chu. Mun danga hilouvin Pathen insunga, hitile Pathen insunga kiphutdet ahi nalai ti chu. Vele chun abana chun, a Pathen u inpi lhonga nomtah in ahing ui ti chu. Hallelujah. Sopite, tunin hiche thuguh hi, midih ho hinna mun hi loupi nasah lou ham? Pathen insunga nomtah in aum, ama insung hitalou chu. Tuna hin ngaito le chun, Noah jong hi tuna ahinna hi phatah in ngaito le chun Pathen toh umkhom ahi dan. Hitenga le midih ahi dan hi tuni hin Pathen insunga chun nomtah in hichea chun aleng uvin. Veleu hen, ateh nung geiyun jong thilpha asodoh un, thingna nou hinpha bangin aum ui ati. Hijeh chun hitabanga chun Pathen inpi insunga nomtah in hinkho neija, teh nung chan geija, teh nung voi nung chan geiya thilpha tamtah in sepdoh thei dinga chun akhoh pentah chu midih hi ngai, sopite ho. Midih hinkho phattheiboh chan dan. Psalm sung chun sim a ahile, Leng David in asei chu, keima kachapan a pat, kachapan lai pat ka upat in jong, ka upat chan gei in jong, midih chate ho khutdoh a, kholaija begging neh ding chah ding kidoh a um kamu poi ti chu Pathen thangvah in um hen. Mipa khat chun tunia hi dihna in khoi man teng ahile sopite ho, bank a balance tamtah icha inaote idalhah peu sanga lungpi jo ahi. Sana dangka chu chomkhat a mang ding ahi. Phatthei bohna Pathen in midih ho phatthei aboh vang chu ipi ham tile, acha khang a tu khang a jong phatthei bohna ama khang a jong chang ding ahi. Khang thum gei tunia neh ding um ahi. Hijeh a chu midih tuni hin nang le ken jong Noah hinkhoa kona tunia ijildoh dinga deium kasah pen kadoh lah chun, vele hen, midih hi ngaina hi. Tunia itohna ho jong dihchatna ngaijin. Hijeh chun tuni hin office a tong ho jong, mipa ho jong dihtah hinkho iman angaijin. Pathen lenggam a natong ho jong dihtah hinkho iman angaijin. Houbung lamkai ho jong dihtah hinkho iman angaijin. Tunia hin dihna hinkho midih hina pa hi, eihina a, tunia kiha bol a vang polang a chomna adih a, Pathen mitvena midih vang chu koi ham tile, Jesu Christa neija, Jesu Christa dei banga hinkho mang ho, Pathen Lhagao Theng puihoi midih ahi. Hitile chu ho dinga chu leilam a jong phatthei bohna, tahsa jong phatthei bohna, lhagao a jong phatthei bohna um ahi ti hi tunin kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun Noah hinkho hin, veleu hen, hitobanga chu Pathen mitmu a lunglhai um ahi ti jong chu imu uvin. Vele chun tobanga lunglhai um pa chu midih ahina, abana chun veleu hen ama chu nolna bei ahi ti chu. Nolna bei. I Bible chu ivet nai le, nolna bei ti tile demkai lou tina ahi chu. Hijeh chun Rom sung chu ivet nai le, ihinkho hi longlhen thengtah gan kihinglha, nolna bei banga hinkho man ding ti ho. Tunia ho, ipu ipa te hon jong, gancha ho jong, silah bollah ho tobanga galha ding ho khu, amitcho elbai hilou, deimo hilou. Avet uva hoi asah pen ho chu, leilam a Satan ho peh jong um ahi. Hia chu, tunia Satan ho jong chun amitcho ho deilou ahi. Alou le elbai ho chu deilou ding ti ahet u ahi. Hia chu tunia eiho jong Pathen mitvena chu nolna bei ihi teng ule, tunin sopite ho, ichan geiya manlu hiding hitam? Hijeh chun ichan geiya hoi ding hiu tam ti hi tunin jong, eiho hinkhoa jong nolna bei hinkho pa hi tunia ihadel diu ahi. Hijeh chun aban chun Noah hinkhoa tunia ilahdoh dinga deium kasah, loupi kasah khat kit chu ipi ham tile, Pathen toh kilhakang louhel a kivop jing ahi ti chu Pathen thangvahna um hen. Sopite, tulai a hin kangaito teng le pate tamtah hi Pathen hepha talou, Pakai a dinga ahinkho pe talou, Pakai toh tunia akigamla a, Pakai angsunga kona jam a, Pathen toh umkhom thei talou mi tamtah um ahi. Noah vang chu Pathen toh kilhakang louhel a kivop jing ahi ti chu. Sopite, tunia hin pate nikho tunia ijildoh dinga deium kasah chu, tahsa nangma vele chun nakilhakangpi theilou tamtah um ahi. Hijong chu Pathen douna ahi kit e. Na insunga dinga thilpha jong hilou, chep le mom toh kilhakang theilou, neh le chah adihlou phalou ho toh kilhakang theilou um le, tuni pate nikho ijildoh ding sopite ho, kivoppi dinga phapen tah chu golpha Jesu Christa ahi. Pakai Jesu Christa ahi. Hijeh chun kilhonpi dinga phapen tah chu Pathen ahi. Sopite, vele chun Emmaus jona che teni jong chu lunggim tah a kilhon lhon laijin, Jerusalem a thilsoh ho asei laijin, Pakai Jesun nakilhonpin, ichan a lungmong hitam. Hallelujah. Tunia nang le kei jong hin lungkhamna, lungdonna, tijatna hinkho tamtah iman ho hi, o, athan gel kit hitin, Pathen toh kilhon khom lou hi apoimo ahi. Mipa khat ihi a, tunia hi ichanga ding jou ding hipoi, khat langa chun ngaito le. Tunia ikilhonpi dinga, Pathen toh kilhon a, Pathen toh kivop jing ding hi, sopite ho, Pathen in jong adei ahi ti kasei nom in ahi. Adam jong chu vele chun injo a kansei, Adam jong chu nilhang kai lou le, nilhah lam teng le, nidap lang teng le, Pathen jong ama tah ongin ama toh fellowship anei khom e ti imu uvin ahi. Hijeh chun Enoch jong chu Pathen toh ahinkho lum kei jin akivop lhonin, Tile kilhon bom e ti chu imu uvin Pathen in ala tou tan, abana chun ga ngaito le hen Noah twisanglen hung kipan ahi. Tunia banin chu twisanglen asuhmang ding ho lah chun Noah hinkho nolna beh hin, midih ahin, Pathen toh kilhakang louva kivop pa ahi. Sopite, tukhanga jong mipa nang le kei dinga isuhmil lou ding chu ipi ham? Pathen in program anei ho, akivoppi ho koma asei ji. Tuna iloi gol phapen ho, iloi gol itahsan pen ho jong chu i privacy jong kiseidoh pi. Hijeh chun Pathen jong athilgon ho hi, ahung lhung ding thil ho, itile hitobang ho um ding ahi ti ho jong hi tunia hi Pathen in sopite ho a-im lou ahi, Noah koma ana seipeh ahi. Hijeh chun Pathen in ama koma asei chu ipi ham? Noah kom chun, keiman hiche leiset hi miho le gancha ho hiche twiya kasuhmang ding tai ti chu. Ga ngaito tan. Hiche asei sese hi angah ahile ama dinga jong sochatna um talou ahi. Ama dinga jong tunia hi suhmang ding ahi a le, O Pakai, nei suhmang hih in tia tao ding. Ahivangin Pathen in ipi aseipeh a? Hiche kisumangna lah a ajaona lou dingin kong kisuin ati chu. Kong kisuin. Hijeh chun kong jong asan ding dan, asao ding dan, avai ho, chule asan ding dan ho jong atong ho, ahilouleh afin ho kitoh chet chet aseipeh in. Hiche dungjui chet chun Noah in abol in Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun tunia hi mipa ti Noah hinkhoa kona ijildoh dinga deium kasah chu Pathen toh kilhon khom in. Pathen program, rapture hung ding ahitai khatvei teng ahile. Tunin sot talou ding kati nom e. Hijeh chun Pathen program chu tunia hi nang koma sei ding hi tahsan e. Tunia hi Pathen Pakai Jesu Christa hung ding jong, mitheng lah tou ding jong, mipa tamtah in kihe pha talou. Pathen program ipi ham ti jong kihe talou, leiset lungkham lungdon lungjinna bou kium a. Leiset hiti ding ahi gel e tan ahipoi, tunin Pathen mihon Bible a kon le Pathen houpina a kona amu tamtah um e ti isuhmil lou ding. Chuho lah a tunia mipate ipan diu kanom in ahi. Hijeh chun Noah chun a insung mite toh ama akihinsona dingin kong asui tauvin ahi. Hahsa lheh inte sopite ho, tuni kagel, hahsat ding dan hi baithu lou ding. Twisanglen a kona sochatna ding, family le eia dinga, nija lang tengle hichan geiya chu survive hina dinga, kiletna dinga kong sem chu maithu lou ding. Hijeh chun hijongle Pathen thu amangin abolin asochan. A family pumpi tunin hiche twiletna a kon chun sochatna ana pe tan ahi, Pathen thangvahna um hen. Tunia jong mipa neina, pate nikho neina in pate ho, koitobang khat sochatna kong, tunia sui ding jong lou, Pathen in asemchai a huhhingna loupi tah Calvary a Jesu lhatdamna kot ahong nai tan. Hiche lhatdamna kot a chu koitobang, acha anaote ho lhatdamna kot a lutna, mipa koitobang khat apam a umna lai na um maithei sopite ho. Tunin hiche a nang apam a um ding nahipon, nang joh lut masa a, aji achate polanga um ho koulut phat ahitai ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun Noah in twisanglet dinga, sochatna dinga, aman hitobanga pan alah bang hin, tuni hin eihon ijildoh dingu chu, vannoi leiset Pathen program hi mitheng kilahna hung lhung ding ahitan. Pakai hungna ding anaitan, hijeh chun cha insung mite kimkeija, huhhingna loupi tah ichan cheh theina diuva, koi koi huhhingna changlou lai um am tia mipaten ivet phat ahitan. Ei kivet phat in, iji vet phat in, ichate vet phat ahitai ti tunin Noah kona ijildoh diu kanom in ahi. Amanin sopite ho, Noah in hitobang chun sochatna ho Pathen asei dungjuia abol jeh in ana sohcha tan. Ahile, aban chun asochat jouvin abol masapen chu ipi ham tile, Noah in maicham ana sem in ahi. Hiche Noah in maicham asem hi ivet na le Genesis bung 8 chang 20 apat in 21, 22 chu isim le imu uvin ahi. Hilai hin veleu hen, itobang ham tile, hichea hin aman Pakai a dingin gova maicham khat asemin, hiche maicham asem gimnamtui tobanga, Hiche maicham chu Pakai angsunga lhung tan. Hichea hin Pathen in hitin alung alhai lheh jengin thu asei in ahi. Mihem jeh in keiman leiset hi gaosap kit taponge. Ajeh chu mihem lung ngaito himhim hi aneocha kipat a hung gilou pan ahitai. Chule ganhing kasemsa ho jong hi sumang kit hih hel ing kate ati tan. Leiset a um laisen, muchitu phat, changat phat, gamdap phat, gamsat phat, nipi lai le phalbi lai, sun lai, jan beilou ding ahi ti Pathen thangvah in um hen. Sopite, chulai in ngaito chun pate hon, chulai a Noah in asem kha maicham hi loupi kasa ding ahi. Hijeh chun tulai kavet na le tamjo hin ivet teng le insung maicham kiti ho hi minu ho, chate ho khohsah atamin. Eiho society ho, houbung ho hi ivet teng le atamjo hi pate maicham hi jaolou phamo tia jao ho hi lhagao midom pen dan in akium tan. Hijeh chun maicham asot thim a jongle aphun akium tan. Hijeh chun tunin kangaito teng ahile, i Bible hi vet ahile, Abraham maicham asem ho imu uvin, Noah in maicham asem ho imu uvin, Jacob in asem ho imu uvin. Tunin numei hon asem umlou hi. Tunin numei ho ilamkai sah u hi tunin numei maicham umlou hi kati nom in. Aphamo e kati nahipon, alamkai ding guntah vang chu insunga mipa kihile. Tuni hin ichan gei lolhin dem ti chu kadeisah jeh a kasei ahi nai. Hijeh chun aman maicham asemna in Pathen alunglhai chu, hallelujah. Pathen alunglhai jeh chun, hichea chun Pathen in vannoi pumpi agaosap sa chu agaosap kit talou ding thu asei in. Asuhmang ding ati ho suhmang talou ding tin tuni hin aman aseidoh tan. Hichea hin chimalala chun leiset chunga um laisen, muchitu phat, changat phat, gamdap phat, gamsat phat, nipi lai phalbi lai beilou ding ahitai ti chu Pathen thangvah in um hen. Noah maicham a konin tunin phattheibohna tuni chan geiyin aga inei uve dei. Tulai ho dinga hi summer le hin asat lai hin. Hichun September, alo October lang le adap hung kipan kit in chu jouse, nikho abi, abi a hung um ho jong hi khat le ngai nga ngaito teng le ichan ding dol na hitalou chu. Hiche lai Pathen in Noah maicham alung alhai jeh a, hiche phattheibohna chu tuni chan geiya sopite nang le kei in inei. Hijeh chun mipa ten tuna ijildoh dingu achaina Noah chungchang a kona chun maicham sem jing mipa. Hitobanga chu Pakai angsunga kun jinga tao jing mipa nahi ahile, tunia Noah maicham phattheibohna vannoi pumpin ineh banga hi, tunia isopi sanggam u le nao, icha inao itute hon jong phattheibohna ahin diu ahi ti tunin Noah a kona ijildoh diu kanom in ahi. Abanin athumna, ijildoh dinguva kadei chu ipi ham tile, Abraham, i Bible a mipa Abraham hinkhoa kona pate nikho hina toh kilhonna tunia pate ijildoh dinguva deium kasah chu Genesis bung 12 na chu sim le Pathen in Abraham chu akou chun, Pathen akou lai hin kipat doh lang, na leiset, ahilou le na gam, na inko na sopi ahilou le china phung na chang dalha in lang, keiman katepna gam khu jon tan ati hin atahsan jeh chun ana kipat doh tan ahi. Hebrai bung 11 chang 8 le chang 9 chu sim a le, tahsan jal chun Abraham chu hitobang chun aman alhunna ding jong helouva hung kipat doh thu aseiyin Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun Abraham tahsan banga hi tunia mipa hon itahsan nau Pathen ihou hi, ichate itute, ihoubung mite ho, iji kisan in jong, hiche kapau, hiche inneipa Pathen hou dihtah mong mong e ti hetthei dinga tahsanna dettah hinkho tunia Abraham a kona tunia eihon ikilah diu, ijildoh diu kanom in ahi. Hijeh chun akoupa Pathen hi atahsan in, akoupa Pathen hin tunia abolpeh ding ti atahsan jeh a, aphung achang, a in le lou dalha, ponbu ansona mi gam a khopem banga, tua hitobanga chu Abraham hinkho aman laijin, Pathen alhonpin, hitobang chun ason achilhah ho dingin phattheibohna gam ho hitobang chun achansah e ti chu imu uvin ahi. Hijeh chun Abraham in Pathen atahsan dan chu ichan geiya loupi ham? Veleu hen, Pathen dinga it aneipoi. Genesis bung 22 chang 1 na pat chu isim a le lungthim tong khat a tah tamtah isimdoh ding ahin. Pathen in Abraham koma chun, na ngailut pen na chapa chang khat chu Moriah mol ho, hiche khat, ahilou Moriah mol ho lah, ahilou hiche khat penpen ka komuna khun nei ga hou ding. Sacrifice na bol ding, na ga tha ding ahi, ati chu. Maicham a na ga sem ding ati chu. Hiche lai chun, i vet na le, ichan geiya loupi ham, Abraham chun. Lhisoh hen lang, kap hen lang, chapa khat bou kinei a. Iti le Pathen athum ham ti hen tin. Pathen koma kiphin le kilou tai. Pathen asei u chun i Bible chu sim a le, jingpi matah in athouvin, hiti chun achapa toh soh ho toh chun acheuvin, Moriah lhang lam chu maicham sem ding ache tauve ti chu. Loupi nasah lou, sopite ho. Tunin hitabang chun, aman jong achapa a-it pen, ateh nung avoi nunga ahin, achapa chu Pathen a katdoh ngam dingin, Pathen ana tahsan in ahi. Hijeh chun tunin mipa tamtah kilungneo jin, Pathen a pe dinga lom ho jong kipe ngap chalou ahi. Chate aphut jong hilou. Soma khat ama aphut ho kisan paten tunia hi ga ngaito le chun, o, abang khat te ngai le, ki-it nai chu. Tunin Abraham vang chun achapa jong it lou helin, hitabang chun ama hou dingin Moriah lhang ho langa chun ache tan, ni thum lampi jen cheu ahi. Ni thum lhun jou chun, hiche Moriah lhang chu lhung itan tin, achapa tha dinga koi lai chun, maicham phunga alupsah chun, ga ngaito le chun, sutlih a, Pathen angsunga govam a pedoh ding ti lai in, Pathen in, tunin ngaito le chun, ichan geiya Abraham tahsan amu ham? Tunia Abraham in atha lou vanga hi, alungchang a hi, atahsan dan, Pathen apepa chu ape jeng ahi. Hijeh chun Pathen in Abraham khut chu atutang tan, chapa chunga khut alha lou ding thu asei tan, ama khel in hiche langa kelngoi chu nang lah a kia kihen chu, akomu pen hichu maicham chunga athat lhonin, apa chun Pathen ahou ahi sopite ho. Hijeh chun tunin Abraham in atahsan dan hi o, ga ngaito le chun chan geiya loupi ta. Hichan Abraham in achapa Pathen a dinga ape ngap chan hi Pathen mel hung kilanna hi chu. Pathen in jong vannoi pumpi dinga achapa chang khat cheh ape hila. John bung 3-na, Gospel John bung 3 chang 16 chun, ajeh chu Pathen in ibang vannoi angailut in, koi le ama tahsan chan chu mangthah louva tonsot in kem lou ding achapa chu ahin pen, Jesu Christa chu bongin ahung pengin, vanlal naosen chu tunin sopite ho, lhunna ding mun neilouvin, hitabang chun cross chunga sagu keuva kikhai jin, thina toh chan geiya achapa ahin phal ahi. Hijeh chun Abraham in Pathen atahsan dan chu vele chun, achapa itlouva ape hin Pathen mel akilanna ahi. Hichun tunin eiho jong mipa ten Pathen itahsan e. Pathen a dinga it neilouva, eiho inkho jong Pathen a in, ichate a jong Pathen, ijeh a jong Pathen a in, ineigo jong Pathen a in. Tunia Pathen a dinga kiphalsa, tunia inkho iman ding ti Abraham a kona, tunia ijildoh diu, tuni hin kaseidoh nom in ahi. Abanin sopite ho, achaina in Job hinkhoa kona ijildoh dinga deium kaseidoh nom in ahi. Job bung 1-na chu isim a ahile, Job hi mihao tah ahin, Pathen a dinga nolna bei ahi ti kichu. Ama jong Pathen a dinga nolna bei. Pathen in Job hinkho akiatpi dan hi kaga ngaito chu. Akiatpi dan chu, o, Satan koma chu Pathen in, kasopa Job khu iti nagel em ati chu. Iti nagel em ti chu. Tunia eiho hi, o, kaga ngaito chu. Ijeh a kiatpi kham kilou chu. Hia chu Pathen in vang Job chu akiatpi dan Satan koma, kasopa iti nagel em chu, Satan in jong nangin hitabang phatthei naboh a, hitabang a chu na-um peh ta nabol lai le, iti ama jong mang nahet da dem ati chu. Ahivang Pathen nomlou chu. Hao man jong hilou pi. Phatthei aboh man jong lou, alungchang a Job in Pathen atahsanna loupi dan chu vele chun. Hiche lai chun Satan alhep dingin Pathen in phalna apen, ahinkho vang natoh kha lou le ti chu. Satan akipan ngal in Job chu aphahsah tan, alu a pat akeng toh gei aphah tai chu Bible a imu uve nei. Sopite, ahinkho hi tunin ngaito lang hen. Job chu vele hen, akhatna chun ama hinkho a tuna ijildoh ding a chun ipi ham ti ahile, Ama jingpi matah in athouvin achate ho a dingin pumgo thilto maicham asempeh in. Hitabang chun achate ho dingin ataopeh in ahi. Ngaiton sopite ho, loupi nasah lou ham? Tuna mipa jing imu kitam tah um nalai chu la. Jing imut keu thei nau, tuna ichate hinkho ding khankho ding aneh ding seh seh a lungkham bou kium chu chu jo. Khonunga lhagao hinkho ding lungkhampi lou jong tamtah kium nalai. Job vang chun ivet nai le, o, hiche lai hin achate dingin maicham asempeh in. Ahin thil kidang tah khat chu ipi ham, hibanga maicham asempeh a, phatthei le damthei le kilou a, nikhat chu ipi dam chom lama asei ding chu veleu hen. Khuipi le gopi vana kona hung kitho chu ho jouse chu achate asumang tan, abon in athi gam tan. O, chulai tah chu kaga ngaito chu. Ipi ti ham tile chulai a statement aman apena chun, Pakai jin eipeh in, Pakai na kile lah kit ahitai chu Pathen thangvah in umhen. Atao jing mipa ho dingin thilsoh hoi, a problem lentah la solve na problem hiche ga sutlhap theina hi aneo dan dan chu ipi ham tia ahile, problem lentah chu Pathen eipeh in, Pathen na kile ahitai tia lungmong jing tah chu sopite ho. Hitabang chun achate ho chu thina toh vangin aman Pathen chu agaosap deh pon, ama apha a, hitabangin kho anei vang chun Pathen chu agaosap deh pon ahi. Tunia kangaitona chun vele hen, hitabanga tao jing mipa ihi ding kanom in ahi. Pathen ingailutna le Pathen toh kivopna chu taona jong kivop thei. Hijeh chun hitabanga Job jong chu Pathen anga tao jing ahin, hilai tah hin ama dinga chun thilse soh lou ding chu ga ngaito le chun atahsan ahi. Pathen eipeh in, Pathen eipeh in, Pathen na kile lah ahitai ati chu. Kaga ngaito chu tulai hin ivet ding ahile, abang khat chu mipa tamtah inchen lelna ho le Pathen lung ito louna ho le thangtom ikisah nau tamtah umin, ichainau dong hoilai athi teng ahile Pathen koma kilunghang a, Pathen jong umlou hinte kiti kit eiho chu. Inei go ham khat chu kalai pem khat a chu ale lou langa che ahile Pathen in thil abol gon hinte ti kitahsan louva, lam choma Pathen douna ju le sa nehna kinei sopite ho. Hiche chu ahipoi, Pathen ngailu a, Pathen a dinga tao jinga, Pathen ngailu ho dingin Pathen in thil ijakai a aphatna bolpeh ti chu Rom bung 8 sunga imu ahi dei. Hijeh chun abanin, achaina in Job hinkho dinga thil loupi tah tuna ijildoh dinga kadei chu ipi ham tia ahile, Job chu, Job lekhabu bung 42 na chang 20 na chu sim a le, Job chu gentheina tamtah atoh tan. Achate ho, melhoi tahtah ho pul adouvin. Sangan ho, sangongsao ho, ahilouva ahile kelngoi ho, bong ho, chu anei go jouse amang tan. Ama jong pha in aum nalaijin. Thil kidang tah Job in ana bol chu ipi ham tile, aloi le agol ho dingin ataove ti chu. Bung 42 na chang 20 na sim le, Job chu aloi le agol ho dinga atao lai chun Pathen in ama chu phattheibohnan malsomnan apetan, Pathen ithangvah uvin ahi. Pate ho, tuni kangaito teng le, hitabanga ijildoh dinga kadei chu hahsatna gimna jongle Job vang aloi agol ho dinga tao ngap chan nalaijin. Midang dinga tao jong hi phattheibohna ahi ti sumil lou diu ahi. Hijeh chun Job chu hitabanga aloi agol ho dinga tao chun phattheibohna Pathen a kona anei go chu double in ahung pung tan, Pathen in apeh kit tan. Achate ho jong nidanga ho sangin amel ahoi thei ti chu Pathen thangvah in umhen. Hijeh chun sopite ho, tuni hin, hiche mipa ho, mi li ho a kona, tuna ijildoh dinga deium ho hi tuni hin kihilna hilouvin jildoh thoi tin. Hileu hen tuni hin ichan geija insung nom ding hitam. Inkho jong kipah ding hitam. Hijeh chun tuna Bible a imu mipa ho, mi li ho hin, midang tamtah, example la ding, jildoh ding tamtah um jongle, tuni pate ahi nikho toh kilhonin, adeh a, papha neihon, Pathen thangvah intin, papha neilou ho dinga, adehset a, taona mang puma, hitabang chu papha inei dinga, jipha inei dinga minu hon pan ilah ding hin. Pate ho, koitabang khat tuni hin, midang khat in, uihou jong houva jong houva, eihil a eiphosang a, Ahilouva ahile mi khat in eisinmo a eitaimo sangin, tunin hiche laiya kon hin lesson learn bol utin, chua konin jildoh utin, Pate nikho hi tua nikho maimai a kimang hilouvin, damsunga ithilbol ho le Pathen igin ho, Pathen ihetna ho hi mi tamtah in ikhonunga jui theina dingin, tunia Pathen thu nangai ho jouse Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen, kakipah e. Hallelujah.